Babalik. Papunta ka pa lang. Babalik na to. Balas ka naman da. Hindi siya. Kay Diri ka lang. gago maygo. Side view ko lang no. Maygo ka ba? Dira, yan. Nan. Ano nang gusto gid? Sali mo ko. Linte ka humok ni. Daw, kawayan lang. Ano na? Kaya kamunsel? Kawayan. Dala ka lang sa side view ka lang. Hindi mo lang pag-sintrokol. Oh, kibes na natin. Hindi mo madala. Abo ka na eh. Ay, pagulo ko mo. Malakad ko sa eskwelahan karon ba? Madol, mga balon. Ay, birthday pre. Kabataan. Ha? Lintik. Dapat ko lintik. Aryo. Isa kalibo. Tugal sawa. Tay. Ano naman na, Palong? Tama na lang, yan nakit mo. Hindi na pala ko pag-video. So, yun ka.